Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Tadārammaṇaṃ dhammo uppajjati, tadārammaṇaṃ dhammo uppajjati, hetupaccaye. Tadārammaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dve khandhe, dve khandhe paṭicca dve khandhe. Paṭisandhikkhaṇe tadārammaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dve khandhe, dve khandhe paṭicca dve khandhe. Nikketārammaṇaṃ dhammo paṭicca, nikketārammaṇaṃ dhammo uppajjati, hetupaccaye. Nikketārammaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dve khandhe, dve khandhe. Paccuppannarammaṇaṃ dhammo paṭicca, paccuppannarammaṇaṃ dhammo uppajjati, hetupaccaye. Paccuppannarammaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dve khandhe, dve khandhe. Paṭisandhikkhaṇe paccuppannarammaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dve khandhe, dve khandhe. Tadārammaṇaṃ dhammo paṭicca, tadārammaṇaṃ dhammo uppajjati, ārammaṇapaccaye, adhipatipaccaye, anantarapaccaye, samanantarapaccaye, saccatapaccaye, aññamaññapaccaye, nissayapaccaye, upanissayapaccaye, paricchedapaccaye, sevanapaccaye, kammapaccaye, vipākapaccaye, āhārapaccaye, indriyapaccaye, jhānapaccaye, maggapaccaye, sampayuttapaccaye, vippayuttapaccaye, atthipaccaye, natthipaccaye, vigatapaccaye, avigatapaccaye. Hetuyetana, ārammaṇetana, adhipatyetana, vigatetana, avigatetana, anulomaṃ. Tadārammaṇaṃ dhammo paṭicca, tadārammaṇaṃ dhammo uppajjati, hetupaccaye. Ahetukaṃ tadārammaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dve khandhe, dve khandhe. Ahetukapaṭisandhikkhaṇe vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca vicikicchāsahagata uddhaccasahagata moha. Nikketārammaṇaṃ dhammo paṭicca, nikketārammaṇaṃ dhammo uppajjati, hetupaccaye. Ahetukaṃ nikketārammaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dve khandhe, dve khandhe. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca vicikicchāsahagata uddhaccasahagata moha. Paccuppannārammaṇaṃ dhammo paṭicca, paccuppannārammaṇaṃ dhammo uppajjati, hetupaccaye. Ahetukaṃ paccuppannārammaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dve khandhe, dve khandhe. Ahetukapaṭisandhikkhaṇe vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca vicikicchāsahagata uddhaccasahagata moha. Tadārammaṇaṃ dhammo paṭicca, tadārammaṇaṃ dhammo uppajjati, adhipatipaccaye. Tadārammaṇaṃ dhammo paṭicca, tadārammaṇaṃ dhammo uppajjati, paricchedapaccaye. Arūpe tadārammaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dve khandhe, paṭisandhikkhaṇe. Nikkhitārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca nikkhitārammaṇo dhammo paccato nipparijitapaccayī. Arūpe nikkhitārammaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvayā khandhā paṭhavī khandhe va. Paccuppannārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca paccuppannārammaṇo dhammo paccato nipparijitapaccayī. Vuṭṭhasaṃṭṭhāne paccuppannārammaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca paṭhavī khandhe va. Tathārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca tathārammaṇo dhammo paccato nippaccajitapaccayī. Na cīvarapaccayī, na kammapaccayī. Tathārammaṇe khandhe paṭicca tathārammaṇacetana. Nikkhitārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca nikkhitārammaṇo dhammo paccato nikkhammapaccayī. Nikkhitārammaṇe khandhe paṭicca nikkhitārammaṇacetana. Paccuppannārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca paccuppannārammaṇo dhammo paccato nikkhammapaccayī. Paccuppannārammaṇe khandhe paṭicca paccuppannārammaṇacetana. Tathārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca tathārammaṇo dhammo paccato nivipākapaccayī va. Paccuppannārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca paccuppannārammaṇo dhammo paccato nicchinnapaccayī. Pañcaviññāṇasaṅkhātaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvayā khandhā paṭhavī khandhe va. Tathārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca tathārammaṇo dhammo paccato nimaggapaccayī. Ahetakaṃ tathārammaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvayā khandhā va. Tathārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca tathārammaṇo dhammo paccato nivippayuttapaccayī. Arūpe tathārammaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvayā khandhā paṭhavī khandhe va. Nikkhitārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca nikkhitārammaṇo dhammo paccato nivippayuttapaccayī. Arūpe nikkhitārammaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvayā khandhā paṭhavī khandhe va. Na hetavī taṇhā nādhipatā ye nipparijite, na pacchajite na cīvare, na kamme na vipāke taṇhā, na chinne ekaṃ na magge taṇhā nivippayutte dve paccanīyaṃ. Hetupaccaye nādhipatā taṇhā, nipparijite na pacchajite, na cīvare na kamme na vipāke taṇhā nivippayutte dve anuloma paccanīyaṃ. Na hetupaccayārammaṇe taṇhā, bhavavighate taṇhā, paccanīye anulomaṃ paṭicca varo. Tathārammaṇo dhammo tathārammaṇassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Tathārammaṇahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Tathārammaṇahetu tathārammaṇahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Nikkhitārammaṇo dhammo nikkhitārammaṇassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Nikkhitārammaṇahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Paccuppannārammaṇo dhammo paccuppannārammaṇassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Paccuppannārammaṇahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe paccuppannārammaṇahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Tathārammaṇo dhammo tathārammaṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Taṃ viññāṇañcāyatanaṃ paccavekkhatā, nevasaññānesaññāyatanaṃ paccavekkhatā. Tathārammaṇaṃ taṃ dvividhaṃ ñāṇaṃ paccavekkhatā, cetaparāya ñāṇaṃ, pubbenivāsānussati ñāṇaṃ. Yathākammūpakaññenaṃ pañcavaggiyato. Āraye tathārammaṇe phīne kilese pañcavagghanto. Vaggampi te kilese pañcavagghanto. Pubbe samuttejine kilese chinnanto. Tathārammaṇe tathikanthe niccato tathāgato tathāgato vippassato. Ajjhattito abhinandeto. Taṃ ārabbha tathārammaṇaddheko uppajjato diṭṭhipavicakiccāpa. Uddhaccaṃ paṭidomanasaṃ uppajjato. Tathārammaṇe tathikanthe cittauparayaññena ca pubbenivāsānussataññena ca yathākammūpakaññena ca vācāneyyārammaṇapaccayena paccayo. Tathārammaṇo dhammo nikkhatārammaṇo ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Nikkhataṃ viññāṇañca āyatanaṃ pañcavaggiyato. Nevasaññānesaññāyatanaṃ pañcavaggiyato. Tathārammaṇaṃ nikkhataṃ dvividhaññāṇaṃ pañcavaggiyato. Cittauparayaññenaṃ va pubbenivāsānussataññenaṃ va yathākammūpakaññenaṃ pañcavaggiyato. Tathārammaṇe nikkhate khandhe niccato va vippassato. Ajjhattito abhinandeto. Taṃ ārabbha nikkhatārammaṇaddheko uppajjato paṭidomanasaṃ uppajjato. Tathārammaṇe nikkhate khandhe cittauparayaññena ca nikkhataṃ saññena ca vācāneyyārammaṇapaccayena paccayo. Tathārammaṇo dhammo paccuppannarammaṇo ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Cittauparayaññena tathārammaṇe paccuppannacittasamāgī ca cittaṃ ciṇṇato. Tathārammaṇe paccuppanne khandhe cittauparayaññena ca vācāneyyārammaṇapaccayena paccayo. Nikkhatārammaṇo dhammo nikkhatārammaṇo ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Nikkhatārammaṇaṃ nikkhataṃ iddhividhaññāṇaṃ pañcavaggiyato. Cittauparayaññenaṃ va nikkhataṃ saññenaṃ va nikkhatārammaṇe nikkhate khandhe niccato va vippassato. Ajjhattito abhinandeto. Taṃ ārabbha nikkhatārammaṇaddheko uppajjato paṭidomanasaṃ uppajjato. Nikkhatārammaṇe nikkhate khandhe cittauparayaññena ca nikkhataṃ saññena ca vācāneyyārammaṇapaccayena paccayo. Nikkhatārammaṇo dhammo tathārammaṇo ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Nikkhatārammaṇaṃ tathāṃ iddhividhaññāṇaṃ pañcavaggiyato. Cittauparayaññenaṃ nikkhataṃ saññenaṃ va āraye nikkhatārammaṇe phīne kilese pañcavagghanto. Vaggampi te kilese pañcavagghanto. Pubbe samuttejine kilese chinnanto. Nikkhatārammaṇe tathikanthe niccato va vippassato. Ajjhattito abhinandeto. Taṃ ārabbha tathārammaṇaddheko uppajjato paṭidomanasaṃ uppajjato. Nikkhatārammaṇe tathikanthe cittauparayaññena ca pubbenivāsānussataññena ca yathākammūpakaññena ca vācāneyyārammaṇapaccayena paccayo. Nikkhatārammaṇo dhammo paccuppannarammaṇo ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Cittauparayaññena nikkhatārammaṇe paccuppannacittasamāgī ca cittaṃ ciṇṇato. Nikkhatārammaṇe paccuppanne khandhe cittauparayaññena ca vācāneyyārammaṇapaccayena paccayo. Paccuppannarammaṇo dhammo paccuppannarammaṇo ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Cittaṃ viññāṇena paccuppanne ārammaṇe paccuppanne cittasaṅghe sacittaṃ jīvitā. Paccuppanne ārammaṇe paccuppanne khandhe cittaṃ viññāṇena saṃvatteyya ārammaṇapaccayena paccayo. Paccuppanne ārammaṇo dhammo tathārammaṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Tato dīpaṃ cakkaṃ paccavekkhatha, dīpaṃ sattadetaṃ paccavekkhatha. Paccuppanne ārammaṇo tato iddhībhisaṅkhatamanaṃ paccavekkhatha. Cittaṃ viññāṇaṃ paccavekkhatha. Ye paccuppanne ārammaṇe bhiyyanikilese paccavekkhanti, vekkhampite kilese paccavekkhanti. Pubbe samuttejanikilese ciṇṇanti. Paccuppanne ārammaṇe tati khandhe niccattā bhāvipassati. Assātītā abhinandeti. Taṃ ārabbhetha tadārammaṇaṃ rāgo uppajjetha, paṭhamassaṃ uppajjetha. Paccuppanne ārammaṇe tati khandhe cittaṃ viññāṇassa pubbenivāsānussatañāṇassa yathākammūpagañāṇa saṃvatteyya ārammaṇapaccayena paccayo. Paccuppanne ārammaṇo dhammo nikaṭārammaṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Nikaṭaṃ dīpaṃ cakkaṃ paccavekkhatha, dīpaṃ sattadetaṃ paccavekkhatha. Paccuppanne ārammaṇo nikaṭaṃ iddhībhisaṅkhatamanaṃ paccavekkhatha. Cittaṃ viññāṇaṃ va. Paccuppanne ārammaṇe nikaṭe khandhe niccattā bhāvipassati. Taṃ ārabbhe nikaṭārammaṇo rāgo uppajjetha, paṭhamassaṃ uppajjetha. Paccuppanne ārammaṇe nikaṭe khandhe cittaṃ viññāṇassa nikaṭaṃ saññena saṃvatteyya ārammaṇapaccayena paccayo. Tathārammaṇo dhammo tathārammaṇassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipatā saccetādhipatā. Ārammaṇādhipatā. Tato viññāṇañca āyatanaṃ āraṅgatvā paccavekkhatha. Nevasaññā nesaññāyatanaṃ āraṅgatvā paccavekkhatha. Tathārammaṇaṃ tato iddhībhisaṅkhatamanaṃ āraṅgatvā paccavekkhatha. Cittaṃ viññāṇaṃ va. Pubbenivāsānussatañāṇaṃ va yathākammūpagañāṇaṃ āraṅgatvā paccavekkhatha. Tathārammaṇe tati khandhe āraṅgatvā assātītā abhinandeti. Taṃ āraṅgatvā tathārammaṇo rāgo uppajjetha, diṭṭhi uppajjetha. Saccetādhipatā. Tathārammaṇādhipatā saṃyuttakānaṃ khandhena adhipatipaccayena paccayo. Tathārammaṇo dhammo nikaṭārammaṇassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipatā. Nikaṭaṃ viññāṇañca āyatanaṃ āraṅgatvā va nevasaññā nesaññāyatanaṃ va. Tathārammaṇaṃ nikaṭaṃ iddhībhisaṅkhatamanaṃ āraṅgatvā va cittaṃ viññāṇaṃ va pubbenivāsānussatañāṇaṃ va yathākammūpagañāṇaṃ va nikaṭārammaṇe nikaṭe khandhe āraṅgatvā assātītā abhinandeti. Taṃ āraṅgatvā nikaṭārammaṇo rāgo uppajjetha, diṭṭhi uppajjetha. Nikaṭārammaṇo dhammo nikaṭārammaṇassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipatā saccetādhipatā. Ārammaṇādhipatā. Nikaṭārammaṇaṃ nikaṭaṃ iddhībhisaṅkhatamanaṃ āraṅgatvā va cittaṃ viññāṇaṃ va nikaṭaṃ saññena āraṅgatvā paccavekkhatha. Nikkhitte brāhmaṇe nikkhitte gandhe galaṃ katvā osathe to abhinandeto. Taṃ galaṃ katvā nikkhitte brāhmaṇe rekho uppajjeto diṭṭhi uppajjeto sacittādhipatto. Nikkhitte brāhmaṇe adhipatto saṃyuttakānaṃ khandhena adhipatto paccayehi paccayo. Nikkhitte brāhmaṇe dhammo tattha brāhmaṇassa dhammassa adhipatto paccayehi paccayo brāhmaṇādhipatto. Nikkhitte brāhmaṇe tatthaṃ iddhividhānañāṇaṃ galaṃ katvā pā cittaprājaññāṇaṃ paṇītaṃ saññāṇaṃ galaṃ katvā pā. Nikkhitte brāhmaṇe tatthe gandhe galaṃ katvā osathe to abhinandeto. Taṃ galaṃ katvā tattha brāhmaṇe rekho uppajjeto diṭṭhi uppajjeto. Paccuppanne brāhmaṇe dhammo paccuppanne brāhmaṇassa dhammassa adhipatto paccayehi paccayo sacittādhipatto. Paccuppanne brāhmaṇe adhipatto saṃyuttakānaṃ khandhena adhipatto paccayehi paccayo. Paccuppanne brāhmaṇe dhammo tattha brāhmaṇassa dhammassa adhipatto paccayehi paccayo brāhmaṇādhipatto. Tatthaṃ dibbaṃ cakkhaṃ galaṃ katvā paccavekkhato. Dibbaṃ saddaṭṭhetaṃ galaṃ katvā paccavekkhato. Paccuppanne brāhmaṇe tatthaṃ iddhividhānañāṇaṃ galaṃ katvā pā cittaprājaññāṇaṃ galaṃ katvā pā. Paccuppanne brāhmaṇe tatthe gandhe galaṃ katvā osathe to abhinandeto. Taṃ galaṃ katvā tattha brāhmaṇe rekho uppajjeto diṭṭhi uppajjeto. Paccuppanne brāhmaṇe dhammo nikkhitte brāhmaṇassa dhammassa adhipatto paccayehi paccayo brāhmaṇādhipatto. Nikkhittaṃ dibbaṃ cakkhaṃ galaṃ katvā paccavekkhato. Dibbaṃ saddaṭṭhetaṃ galaṃ katvā pā. Paccuppanne brāhmaṇaṃ nikkhittaṃ iddhividhānañāṇaṃ galaṃ katvā pā cittaprājaññāṇaṃ galaṃ katvā pā. Paccuppanne brāhmaṇe nikkhitte gandhe galaṃ katvā osathe to abhinandeto. Taṃ galaṃ katvā nikkhitte brāhmaṇe rekho uppajjeto diṭṭhi uppajjeto. Tattha brāhmaṇe dhammo tattha brāhmaṇassa dhammassa anantarapaccayehi paccayo. Paramā paramā tattha brāhmaṇe gandhe pacchimānaṃ pacchimānaṃ tattha brāhmaṇānaṃ gandhena anantarapaccayehi paccayo. Tattha brāhmaṇe dhammo nikkhitte brāhmaṇassa dhammassa anantarapaccayehi paccayo. Tattha brāhmaṇaṃ bhavaṅgaṃ nikkhitte brāhmaṇeyya vacaneyya anantarapaccayehi paccayo. Tattha brāhmaṇe dhammo paccuppanne brāhmaṇassa dhammassa anantarapaccayehi paccayo. Tattha brāhmaṇaṃ chuddho cittaṃ paccuppanne brāhmaṇassa paṭisandhicittassa anantarapaccayehi paccayo. Tattha brāhmaṇaṃ bhavaṅgaṃ paccuppanne brāhmaṇeyya vacaneyya anantarapaccayehi paccayo. Nikkhitte brāhmaṇe dhammo nikkhitte brāhmaṇassa dhammassa anantarapaccayehi paccayo. Paramā paramā nikkhitte brāhmaṇe gandhe pacchimānaṃ pacchimānaṃ nikkhitte brāhmaṇānaṃ gandhena anantarapaccayehi paccayo. Nikkhitte brāhmaṇe dhammo tattha brāhmaṇassa dhammassa anantarapaccayehi paccayo. Nikkhitte brāhmaṇaṃ iddhividhānañāṇaṃ tattha brāhmaṇassa vuṭṭhānassa pā cittaprājaññāṇaṃ tattha brāhmaṇassa vuṭṭhānassa pā nikkhittaṃ saññāṇaṃ tattha brāhmaṇassa vuṭṭhānassa pā. Nikkhitte brāhmaṇe gandhe tattha brāhmaṇassa vuṭṭhānassa anantarapaccayehi paccayo. Paccuppanne brāhmaṇe dhammo paccuppanne brāhmaṇassa dhammassa anantarapaccayehi paccayo. Paramā paramā paccuppanne brāhmaṇe gandhe pacchimānaṃ pacchimānaṃ paccuppanne brāhmaṇānaṃ gandhena anantarapaccayehi paccayo. Paccuppanne brāhmaṇaṃ paṭisandhicittaṃ paccuppanne brāhmaṇassa bhavaṅgassa pā Paccuppanne ārammaṇabhavaṅgaṃ, paccuppanne ārammaṇassa bhavaṅgaṃ, sanantarapaccayena. Paccuppanne ārammaṇo dhammo, tathārammaṇassa dhammo, sanantarapaccayena paccayo. Paccuppanne ārammaṇaṃ passaddhi cittaṃ, tathārammaṇassa bhavaṅgassa va. Paccuppanne ārammaṇaṃ bhavaṅgaṃ, tathārammaṇassa bhavaṅgassa va. Paccuppanne ārammaṇakhandhe, tathārammaṇassa uṭṭhāno, sanantarapaccayena paccayo. Tathārammaṇo dhammo, tathārammaṇassa dhammassa, samanantarapaccayena paccayo. Tathārammaṇo dhammo, tathārammaṇassa dhammassa, saccetapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayena paccayo, nissayapaccayena paccayo. Tathārammaṇo dhammo, tathārammaṇassa dhammassa, upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo va. Pakatūpanissayo, tathārammaṇa niccanupassana, dukkhanupassana, anattanupassana. Tathārammaṇāya niccanupassanañca, dukkhānupassanañca, anattanupassanañca, upanissayapaccayena paccayo. Tathārammaṇo dhammo, nithārammaṇassa dhammassa, upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo va. Pakatūpanissayo, tathārammaṇa niccanupassana, dukkhānupassana, anattanupassana. Nikkhitārammaṇāya niccanupassanañca, dukkhānupassanañca, anattanupassanañca, upanissayapaccayena paccayo. Tathārammaṇo dhammo, paccuppanne ārammaṇassa dhammassa, upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Pakatūpanissayo, tathārammaṇa niccanupassana, dukkhānupassana, anattanupassana. Paccuppanne ārammaṇāya niccanupassanañca, dukkhānupassanañca, anattanupassanañca, upanissayapaccayena paccayo. Nikkhitārammaṇo dhammo, nikkhitārammaṇassa dhammassa, upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo va. Pakatūpanissayo, nikkhitārammaṇa niccanupassana, dukkhānupassana, anattanupassana. Nikkhitārammaṇāya niccanupassanañca, dukkhānupassanañca, anattanupassanañca, upanissayapaccayena paccayo. Nikkhitārammaṇo dhammo, tathārammaṇassa dhammassa, upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo va. Pakatūpanissayo, nikkhitārammaṇa niccanupassana, dukkhānupassana, anattanupassana. Tathārammaṇāya niccanupassanañca, dukkhānupassanañca, anattanupassanañca, upanissayapaccayena paccayo. Nikkhitārammaṇo dhammo, paccuppanne ārammaṇassa dhammassa, upanissayapaccayena paccayo. Pakatūpanissayo, nikkhitārammaṇa niccanupassana, dukkhānupassana, anattanupassana. Paccuppanne ārammaṇāya niccanupassanañca, dukkhānupassanañca, anattanupassanañca, upanissayapaccayena paccayo. Paccuppanne ārammaṇo dhammo, paccuppanne ārammaṇassa dhammassa, upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo, pakatūpanissayo va. Pakatūpanissayo, Paccuppanne dhammena aniccānupassanā, dukkhānupassanā, anattānupassanā. Paccuppanne dhammena yā aniccānupassanāya, dukkhānupassanāya, anattānupassanāya upanissayapaccayena paccayo. Paccuppanne dhammena dhammo tathārammaṇo ca dhammo ca upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo. Paccuppanne dhammena aniccānupassanā, dukkhānupassanā, anattānupassanā. Tathārammaṇāya aniccānupassanāya, dukkhānupassanāya, anattānupassanāya upanissayapaccayena paccayo. Paccuppanne dhammena dhammo nikatārammaṇo ca dhammo ca upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo. Paccuppanne dhammena aniccānupassanā, dukkhānupassanā, anattānupassanā. Nikatārammaṇāya aniccānupassanāya, dukkhānupassanāya, anattānupassanāya upanissayapaccayena paccayo. Tathārammaṇo dhammo tathārammaṇo ca dhammo ca sevanapaccayena paccayo. Paṭhamāpaṭhamā tathārammaṇakkhandhe pacchumānaṃ pacchumānaṃ tathārammaṇānaṃ khandhānaṃ sevanapaccayena paccayo. Nikatārammaṇo dhammo nikatārammaṇo ca dhammo ca sevanapaccayena paccayo. Paṭhamāpaṭhamā nikatārammaṇakkhandhe pacchumānaṃ pacchumānaṃ nikatārammaṇānaṃ khandhānaṃ sevanapaccayena paccayo. Paccuppanne dhammena dhammo paccuppanne dhammena ca dhammo ca sevanapaccayena paccayo. Paṭhamāpaṭhamā paccuppanne dhammanakkhandhe pacchumānaṃ pacchumānaṃ paccuppanne dhammanaṃ khandhānaṃ sevanapaccayena paccayo. Tathārammaṇo dhammo tathārammaṇo ca dhammo ca kammapaccayena paccayo. Sacetanena khaṇikā sacetā tathārammaṇā cetanāsaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Vutacchandokkhā nipā nena khaṇikā tathārammaṇā cetanāvipākānaṃ tathārammaṇānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Tathārammaṇo dhammo nikatārammaṇo ca dhammo ca kammapaccayena paccayo. Nena khaṇikā tathārammaṇā cetanāvipākānaṃ nikatārammaṇānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Tathārammaṇo dhammo paccuppanne dhammena ca dhammo ca kammapaccayena paccayo. Nena khaṇikā tathārammaṇā cetanāvipākānaṃ paccuppanne dhammanaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Nikatārammaṇo dhammo nikatārammaṇo ca dhammo ca kammapaccayena paccayo. Sacetanena khaṇikā sacetā nikatārammaṇā cetanāsaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Nena khaṇikā nikatārammaṇā cetanāvipākānaṃ nikatārammaṇānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Nikatārammaṇo dhammo tathārammaṇo ca dhammo ca kammapaccayena paccayo. Nena khaṇikā nikatārammaṇā cetanāvipākānaṃ tathārammaṇānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Nikatārammaṇo dhammo paccuppanne dhammena ca dhammo ca kammapaccayena paccayo. Nena khaṇikā nikatārammaṇā cetanāvipākānaṃ paccuppanne dhammanaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Paccuppanne ārammaṇo dhammo, paccuppanne ārammaṇassa dhammassa kammapaccayena paccayo, cetanena khaṇikā. Sacittaṃ paccuppanne ārammaṇacetanasaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo, phuṭṭhassanto khaṇipā. Nena khaṇikā paccuppanne cetanavipākānaṃ paccuppanne ārammaṇānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Paccuppanne ārammaṇo dhammo, tathārammaṇassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Nena khaṇikā paccuppanne ārammaṇacetanavipākānaṃ tathārammaṇānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Paccuppanne ārammaṇo dhammo, nigataārammaṇassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Nena khaṇikā paccuppanne ārammaṇacetanavipākānaṃ nigataārammaṇānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Tathārammaṇo dhammo, tathārammaṇassa dhammassa vipākapaccayena paccayo, āhārapaccayena paccayo, indriyapaccayena paccayo, jhānapaccayena paccayo, maggapaccayena paccayo, saṃyuttapaccayena paccayo, attipaccayena paccayo, natthipaccayena paccayo, vigatapaccayena paccayo, vigatapaccayena paccayo. Hetuyāyatana ārammaṇena vā devatāya sattā, anantare sattā, samanantare sattā, sacitte aññamaññe, nissayāyatana upanissayena vā, āsevanāyatana-kammena vā, vipākāyatana āhārāyatana, indriye jhāne magge saṃyuttāyatana, atthiyāyatana natthiyā sattā, vigate sattā, vigatāyatana anulomaṃ. Tathārammaṇo dhammo, tathārammaṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sacittapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Tathārammaṇo dhammo, nigatārammaṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Tathārammaṇo dhammo, paccuppanne ārammaṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Nigatārammaṇo dhammo, nigatārammaṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sacittapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Nigatārammaṇo dhammo, tathārammaṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Nigatārammaṇo dhammo, paccuppanne ārammaṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Paccuppanne ārammaṇo dhammo, paccuppanne ārammaṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sacittapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Paccuppanne ārammaṇo dhammo, tathārammaṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Paccuppanne ārammaṇo dhammo, nigatārammaṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Na hetuyena vā na ārammaṇena vā, na devatāyena vā na anantarena vā, na samanantarena vā no vigatena vā no vigatena vā paccanīyaṃ. Hetupaccayena ārammaṇetana, na devatāye na anantare, Na samanantarena upanissayi, na paricchete, na pacchajjete, na sevane, na kamme, na vipāke tana, na natthiyena vigate tana. Anulomapaccanīyaṃ. Na hetupaccaye ārammaṇena vā adhipateyya sattā, anantare sattā, samanantare sattā, sacchete tana, aññamaññe tana, nissaye tana, upanissayena vā, sevane tana, kammena vā, vipāke tana, āhāre indriye, chene magge saṃyutte, atthiyā tana, natthiyā sattā, vigate sattā, vigate tana. Paccanīyānulomaṃ paññāvero tathārammaṇattakaṃ niṭṭhitaṃ. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. พระเก้าสวดจันทร์ป้อน จันทร์ป้อน จันทร์ป้อนละเอา สาธุ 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 พระเก้าสวดจันทร์ป้อน จันทร์ป้อน จันทร์ป้อนละเอา สาธุ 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 พระเก้าสวดจันทร์ป้อน จันทร์ป้อน จันทร์ป้อนละเอา สาธุ สาธุ สาธุแล้ว